izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor. Sporcu, hazır mısın? Hey, Buzlar Kralı, sana diyorum. Hazır mısın? Hadi başlayalım o zaman. Dünyanın en hızlı sporlarından biri olan buz hokeyi, 64 metre uzunluğunda ve 30 metre genişliğinde zemini buzla kaplı bir sahada oynanır. Oyun alanında sahayı iki eşit parçaya bölen kırmızı bir orta çizgi, üç eşit parçaya bölen iki mavi çizgi, bir orta yuvarlak ve her iki yarı alanda ikişer başlama yuvarlağı vardır. İki mavi çizgi arasındaki alan tarafsız bölgedir. Kale ve önündeki mavi çizgi arasındaki alan savunma bölgesi, diğer mavi çizgi ile rakip kale arasındaki alan da saldırı bölgesi olarak adlandırılır. Buz hokeyi 6'şar kişiden oluşan iki takımla oynanır. Takımlar bir kaleci, iki savunma oyuncusu ve üç ileri alan oyuncusundan oluşur. Oyuncular buz üzerinde patenleriyle kayarak ve ellerindeki hokey sopalarıyla diske vurarak rakip kaleye doğru ilerlemeye çalışırlar. Hokey sopası ucu kıvrık bir tahtadan ya da alaşımdan yapılır. Sopanın boyu 1 metre 35 santimetreden, kıvrık ucu ise 32 santimetreden fazla olamaz. Pak adı verilen diskin kalınlığı 2,5 santimetre, çapı ise 7,6 santimetredir. Temposu yüksek bir spor olan buz hokeyinde oyuncu değişikliği oyun durdurulmadan yapılır. Futboldaki offside'e benzer bir kural buz hokeyinde de vardır. Hücum eden takımın oyuncuları diskten önce hücum sahasına giremezler. Gol olması için oyuncuların diski sopayla vurarak rakip kaleye sokması gerekir. Tebrikler sporcu. Diske oyun sırasında ayakla vurulabilir. Ancak tekme sonucu disk kaleye girerse bu vuruş gol olarak değerlendirilmez. Buz hokeyinde her biri 20 dakika olmak üzere toplam 3 devre oynanır. Her devrenin sonunda takımlar kale değiştirir. 3 devre sona erdiğinde skorda eşitlik olması durumundaysa 5'er dakikadan 2 uzatma devresi daha oynanır. Uzatma devresinde altın gol kuralı geçerlidir. Yani takımlardan birinin gol atmasıyla maç son bulur. Buz üzerinde yapılan ve ritmi yüksek sporlardan biri olan buz hokeyini kısaca ele aldık. Teşekkürler sporcu. Hoşça kalın.